Bule bafethu shap kunjani mamela before siye storyini ndifuna ukuxelela into if uyayithanda imali njengam mamela registerisha with EasyBet sebenzisa le link xa ufika kula ndawo ithi promo code uthi skelem50 sebenzisa code yam skelem50 uzofumana sign up bonus 50 rand la 50 rand ungahlala nephini game phaka EasyBet wenza imali khona izawezi spinayo mos sizibona mos ungaspina zawe 25 times for free. So ungalibali ke to register sebenzisa le link xa ufika phala ndawo ithi promo code uthi skelem50 basambele ngesin story mamela xa uwinile ungalibali sibhubhuza soyithula mali story time. Okay, spoiler alert, yabona isi story sine cliffhanger kuzofuna nina nemncedo sisi to come up with a solution whether uchoose yena okanye she goes back to help ifamily yakhe. Damn, yabona sisi simpigama igama lakhe usibahle ngowase Alice una 25 ukhuliswa ngabazali bakhe bobabini umama notata unayini sibling basiphi igama sibling basithi kuboy. Utaka Sibahle ngumntu olungileyo xa isopa kodwa net atyutywala yathanda ukuthi GBV pha kuma Sibahle kuyaziwa pha ekhayeni tasele uzoqala uqhushululo. Lento biseyiqhubeka ixesha elininzi kwaye Sibahle bengayithandi lento lonto yena wakhetha uhlala phakathi no boyfriend ixesha elide emana kuthi ngezomini ngoba ubaleka le wish. One day uSibahle wayelele phezu kwesifuba sika Gabriel i-boyfriend wafumana i-call evela pho kwabo kuthiwa utaka Sibahle ubetha umama wakhe kwaye ngoku umbethela umbulala ngoba uligazi nje. Wavuka kokuxama ke uSibahle wakhawuleza wagoduka nyani uthe xa ifika pho kwabo yo umama wakhe uyarhoxoza udumbe umngaka nawe lwasoze umrecognize. uSibahle wamnceda umama wakhe wambalekisa esibhedlela wafika pha wancedakala wathungwa bamfaka nebindishi. Kulapho uSibahle wafumana ithuba lokuba athethe nomama wakhe, mama cela umyeke utata ngoba akakuthandi anana if bekuthanda beyasoza kwenza lento yohlukana naye. Wayimamela ingcebiso intombi yakhe unozala baqoqa ngokwabo phe Alice. Umama wathatha abantwana bakhe bayibetha baqala ubomi obutsha ePlate. Ikhona indawo pha enamatyityombe kuthiwa kuseqolweni bayohlala pha. Uma kaSibahle wafumana umsebenzi ke as petrol attendant. uSibahle wa-enroll eNMU kanye ikhampasi pha eGeorge. Impilo yabo ngoku yaqalisa ngathi yadibana kwakhona until one day ajamadama namanzi. Uma kaSibahle upha kuye emsebenzini as petrol attendant ugalela nemoto kwafika umgqomo lafena amapolisi truck yayithwele amabhandindi amabanjwa. Uma kaSibahle waye-attenda ke le truck wawuyayigalela yona yazi ke phebhekhe izibosho zibomntu ongisiza zadanyaza mapepi anana kasemphuze ngibani igama lakho kanti inamba yakho sisi yaba lokho moshinqa bebona uMakaSibahle esevisa le moto yabo banqana wakhe bayeka lento waqhubeka uMakaSibahle wasevisa le moto egalela idizeli. Sasikhona ke sinye isiboshwa esangesincame sona samncelela kula first year sithetha ngembeko sona ba hello mama ngixolisa man ngalento izozitshomi zami anana uMakaSibahle naye wachameka yagigitheka hayi konxaki bhuti alright. Isiboshwa samcokolisa uMakaSibahle manje yazi sibakude egoqini but man siswami mina ndifuna inamba nje uko Facebook wakho ndikubulisa pha ku Facebook. uMakaSibahle naye yagigitheka okay ke bhuti search uMakaSibahle pha ku Facebook uzonifumana. Ay suke emabhozeni sahamba insuku yakhala ifone ting i-inbox eyayivela ngesasiboshwa. noMakaSibahle ke wayiphendula ngembeko kamnandi kancokola man into evanayo bona ngoku baqala uba ne-chemistry anana. uMakaSibahle ublushile uyilonto intombazana endala. uMakaSibahle ke nabantwana bakhe une-chemistry mnandi kakhulu uyathanda uncokola nabo kwaye uncokola yonke into ba-open kodwa leni into zangayithethe kwaye ngoku beseqalisa utshintsha ahlala erumini yedwa acofe efowuni abantwana babukele bodwa uTV kanti bekathi angayenzi loo nto. Nento zemali ngoku asenziwa labo uyaqala. uMakaSibahle une-secret kwaye unemali emane eyithumela esisiboshwa. uSibahle wayibona abantu ba khona utshintsho kumama kwaye ne-grocery banking iyashota akusafani naqala kwaye mama akana-transparency ngoku emalini zakhe akafuni bantwana basisho imali zakhe bamqhele. uSibahle wamhlalisa phansi umama wakhe wambuza mama kwenzeka ntoni ndalibona utshintsho kuwe. Hayi naye uMakaSibahle waba open wathi mntanam ukhona ubhuti mani onditshamayo anana cela ungamjaji usesepromweni sithetha nje. uSibahle wothuka kodwa wothukela ngaphakathi wathi mama ushonga lento ufuna yazi bengicela sihambe sonibona ndafuna umbona uba umuntu njani lona uthatha inhliziyo yakho. Hayi ke nyani baye etrongweni bamfezithela ubhuti umama ublushile ungixobulise usinazo uyibukela lana uqhubela ubhuti khona ukushamanzi uthena mthana kangaka umama bengasanukwazana kodwa ke uSibahle akananto noyenza ngoba umama usemathandweni ucloud9. Kapho ubhuti usisiboshwa
kudala efuna uphuma phaa etrongweni udinga nje ukusignisha ukuze aphume ikhaya okanye umuntu uzosho uba uzoba accountable for le parole ntontoni yakhe. MakaSibahle wapheswethu ngumtshita wapheswethu naye waba esikhepheni wahamba wayosayinela ubhuti wathi ba uzohlala nabo phaa kuye endlini. One day wafika uMakaSibahle ehamba nolobhuti bangena apha endlini bathi xobothuka abantwana kenza kantoni ngoku mama ngubani lo bathi abantwana bam kutatenu lona ananizofa ngani ananana. Sibahle akonto angayenzanga waya nako social worker wazama uthetha nabantu betrongo nizi nje nasebumelwaneni ngoba lo mfo akonto ayenzileyo yophula umthetho qha uSibahle ingathi ngoku ya-overreacta. uSibahle ngoku besithi xa ehleke nalo mfo mamakhe ephangela amjonga indlela amjonga ngayo bese qala uba uncomfortable nangenye imini ubhusiboshwa xa unayo inamba kaSibahle wangcuma ipisha zakhe zika-WhatsApp ba ntombi yawusendle ananana yango-like love yonke ipisha kaSibahle waqalisa ukweyeka uSibahle ngoku. uMakaSibahle wayengafuni nova ngendoda yakhe wasithi if le ndoda ufuna ihambe akazohamba usike kuhambe wena. Sibahle waqombana usike kuhambe yena nyhani wa-aplaya phaa kwisikolweni uba afumane accommodation phaa uNSFAS nyhani wa-accommodate waphuma phaa kokwabo endlini eBled eqolweni. Sithetha nje ngoku uSibahle uhlala eRes umshile umntu akokwabo yedwa phaa lungumfana ngoyena mntu ke anewari nguye kuba sokwenze njani ngoba nala khasini kamamakhe uzamile uthetha naye umama akafuni nix ngendoda yakhe. uSibahle wazama uthetha nomama ukuba okay ke kasinike brother wethu ahlale nokhazini wena ke benguwena nendoda yakho apha endlini ngoba uSibahle wayengamthembi lo bhuti kwaye into wayeboshelwe zona ungathi zoyekisa. uMakaSibahle zangayivume loo nto wathi umntanam lo kwaye ubhuti akakwazi uhamba phaa ngoba i-parole officer xa imfuna funeka imfumane phaa ithiwa nxa nje.